bantuk in si i department nih can hman kho na can thang tikah Pathian min sa biak thangthat cun hin can ah ka hmun ah Pathian thangthat ding in an ra khomi nan dihlak cung zongah Pathian nih a thar chuan pe ko hna seh. Hin can ah bantuk in kan fa kan nau le tete nih bantuk in Pathian thangthat mi kan hmuh tikah hi an nuam tuk hringhran. Hmailei can ah kan nih Sunday school siasema te kan rianṭuannak ah siseh, kal Khrihfabu siseh, Khrihfabu le in siseh, nu le pa le hna zong nih hmailei ah thazaang pe hram rak pe law hi bantuk in hmailei can zong ah a ṭhang chinchin in kal kal ding zong ah kan sawm hna. Nin can zong nin can ah hi bantuk in can a kan ontu pulpit committee sinah seh Khrihfabu nu le pa nan dihlak cungah tampi lunglawmh kan ngei ti kha chim kan duh. A bik in nihin ni can ah thawngṭha kan chimtu ding Pastor Chanin Thwe cungah tampi lunglawmh kan ngei ti kha kan i church school CEIO in chim kan duh. A rian tampi lak le nihin hi amah Khrihfabu ABC zong ah special Sunday an ngei ve na te kanmah Khrihfabu zawnruahnak le Pathian ṭihzah bu te hi bantuk in kan nih Senthang Chin Baptist Church ah kan tel ti caah a cungah lunglawmhnak kan ngei ti kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah tu Sunday school bantuk tein laksawng te laksawng te hna hi kan tuah tikah ka le certificate ca print ca ka kir tu printer tina kan tuah piak ti tu ka nau zo zo cungah lunglawm tampi nei ti kha Sunday school CEIO i chim kan duh. Cun kum khat chung Sunday school a hramthok in kum hramthok in kum dong tiang zing azafini zingkar te volunteer thok in vaingka kan lawm tu Pu Thong Sun cungah siseh Pa Thong Zakam cungah siseh a tampi lunglawm rak nei ti kha kalhmun i chim kan duh. Atu cu laksawng peknak chungah kan lut lai i laksawng laksawng pek dingah a ka bawmtu dingah Ṭhuttin Pa Bawi ding kan sawm. Hmasa bik ah nihin chan ah hmasa bik ah nihin chan ah kan Khrihfabu ah thawngṭha a kan chimh kho kan thawngṭha a kan chimtu ding Pastor Chan Thwe cungah kan nih Sunday School Department nih chim chim awk tlak lo lunglawmnak te tawn kan nei i mah cu laksawng te laksawng te cu kan cohlang piak ding hnga ding ah Pastor Chan Thwe Bawi Khrih min kan in sawm. A pahnihnak ah Vanka a kan mawngpiangtu Pu Thong Sun Bawi Khrih min kan in sawm. A pathumnak ah Pa Thang Zakam Bawi Khrih min laksawng hlam ding kan sawm. Laksawng kan hlampiaktu nan dihlak cungah tampi lunglawm kan ngei. Atu cu kum khat chung Baibal tuanbia kan chimmi te hna kha kan hnu zat lio khan camrupuai an tuah hna i mah camrupuai ahcun a thiam bikmi hna kan thim hna i pakhat pahnih pathum ti kha laksawng kan chuah hna i mah cu mah cu laksawng cu pek can si lai i mah mah zawn te khan tlawmpal te chim duhmi cu kan fa kan nau le hi amah le si tawk te an thiam dih cio ko. Asinain zuamnak a si caah pakhat pahnih pathum ti cu um phung si. Cucaah an dihlak te an thiam dih ko natein a tlawm chialsiam ah tina nih mikhuan khi kan check tik hna ah a tlawmpai te a pat sualmi le a tlawmpai te a lo ke a za. a phi kho lomi ti khi ti khi um pa caah pakhat pahnih pathum ti khi chuah si. Cucaah laksawng a hmu lo zong a hmu kho tukum chungah laksawng a hmu lo mi hna zong nih na ngaihchia hlah u, na kum tu ah i zuam chin u law tukum a hmu cangmi na hawile bantuk in laksawng hmu na ding ah i zuam u tiah kha kan i sawm chih kan i duh hna. Cun atu cu laksawng peknak lei kan lut lai i hmasa bik ah KG lei hram kan thawk lai i KG lei pathumnak hmu ding aho si lai din nan zumh? Chasku bo. Ka chim cang ka aho si lai ti nan zumh? Okay, chim cang lai mu. Atu cu pathumnak si lai i pathumnak pathumnak laksawng a hmu ding kan lak ding tu ding ah Mang Ceu Cung Bawi Khrih min kan sawm. Mang Ceu Cung si lai. Cun laksawng petu ding ah kan kan chairman simi Pu Ro Kim Cinzah Bawi Khrih min kan sawm. Come on, man. You like it, guys. A pahnihnak tah aho si lai ti nan zum? Aho eh? Okay, a hmaan deng. Yes. Atu cu laksawng pahnihnak lam dingah duhceu bik Bakri kan sawm. Atu cu a thiam bik si lai a pakhatnak hodah nan zumh? Hoi? Okay, si meng ko. Sinate si dio ni lo. Okay. A si ko. Cucu tucu a pakhatnak thiam bikmi laksawng la dingah Bawi Ceu Bawi Khrih min kan sawm. Haka KG puan si, atu cu primary an si cang lai. Primary le pathumnak hodah ngah lai ti nan zumh? Chim ko ka hodah. Okay, sa chim lai mu. Primary a pathumnak laksawng lak dingah Chan Zamang Bakhin kan sawm. Laksawng a kan pek dingah Nubu Chairman Pu Niang Ki a pi Pi Niang Ki Bakhin kan sawm. Center cun pa hau ko. Tucu a pahnihnak si lai i a pahnihnak a pahnihnak cu ho si lai ti nan zumh? Okay, chim lang chim na lai maw? A pahnihnak laksawng laksawng hlam dingah Mary U Barkin kan sawm. Atu cu a thiam bik si lai i a pakhatnak si lai i hodah si lai ti nan zumh? Ceupi, ho Ceupi. Okay. Cucun theih nan duh ma? Okay, chim na lai mu. Atu cu primary lei i a thiam bik a pakhatnak laksawng lak dingah Peng Tin Lian Bawi min kan sawm. laksawng pe hlamtu petu nan dihlak cungah tampi lungmawk nei. Atu cu junior si lai junior laksawng a kan pekpiaktu dingah Reverend Cem Tum Khrih min kan sawm. Junior lei si lai junior a pathumnak ah hodah hmu lai ti nan zumh? Ho eh? Sia cun chim na lai mu. A pathum junior a pathumnak laksawng lak dingah Siang Hmun Sang Bakhim kan sawm. Atu cu pahnihnak si lai i junior pahnihnak hodah si lai ti nan zum? Nu si nu. A sung eh? A sung cu pa si lo ma? Okay. Sia cun junior lei a pahnihnak laksawng lak dingah nu Thalei Sung Bakhrim in kan sawm. Hello. Atu cu junior le a thiam bik mi si le junior thiam bik tiah cun serious ko a thiam bik ti khi si ko. Cucaah aho dai si ho ho si lai ti nan zum? Sang Thio ah. Thong thong si thong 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 si lai ti mi kun thiam ka. Sang Thio ta dia kami numa. Sang Thio Sang Thio si. Ah, kaman phan lo ki. Okay, thei du ma. Okay, chima lai mo. Junior le in a thiam bik pakhatnak laksawng lak dingah Biak Cung Nung Bakimi kan sawm. Laksawng laksawng petu lamtu nan dihlak cungah lunglung tam ding in ne. Atu cu zohchun awk tlak laksawng si lai i hi laksawng hi a sunglawi ngaimi laksawng si. Cucaah zohchun awk tlak ti tikah kan fa kan nau le le hna i a poih tampi kan zong hna i siasiama ding te nih hodah a fair bik hika chen chaskua a fair a fair long khi si lo in inn ah tai zei bantuk i a nu le pa sinah a setsan hna cu lam ah siasama te kan i tong kan i ton tikah zei zeitindah siasama te upatnak a kan pek ti bantuk khi cu ti khi kan zoh hnu ah khin zohchun awk tlak timi khi siasama te nih kan kan pekmi hna si. Cucaah zohchun awk tlak laksawng a kan pek piaktu dingah kan pastor Joseph Ngun Leng Bawi Khrih kan sawm. Zoh cu KG lei in si lai i KG lei in zohchun awk tlak laksawng cu ahodah hmuh lai ti nan zu? Ka zohchun awk tlak timi cu a fair si lai, a fair a fair lai, ca zong a thiam lai, chim zong a ngei lai ti bantuk kha si. Cucaah ahodah Okay, siah tu ke ka chim cang na le mu. Tukum 2015 SCBC Church School KG zohchun awk tlak laksawng lak dingah Duhce Bik Bawi Khrih kan sawm. Duhce Bik. Tampi ro ne. Cun atu cu primary lei si lai i tukum sungah primary lei ah zohchun awk tlak laksawng ahodah a hmuh lai ti nan zumh? Molly eh? Kha Molly si. Molly ti a zumhmi nih na kut chiar u kha. Ah, ya, Trump, Trump te lo. Okay, si cun 2015 primary zohchun awk tlak Laksawng lak dingah Mary U Bakhri mi ngan sawm. Atu cu a donghnak lei si si cang lai i junior junior lei si lai i tukum chungah junior lei i zohchun awk tlak cu hodah si lai ti nan zuk chim thang ko. Okay, okay, okay. Na chim mi kha a hman dih na te a tlawm te a pat. Okay, ka cha te ngun chim na le mu. Tukum 2015 junior in zohchun awk tlak in laksawng lak dingah nu Ṭha Sung Bakhri mi kan sawm. Cu ve tu si lai i tampi bang lo ne.